es que lo que hace esta hembra de elefante es fascinante. Acá podemos ver cómo ante un posible ataque de un cocodrilo a su cría, ella no lo duda y ataca con golpes de trompas y cabezazos al cocodrilo. Este, al verse atacado, poco y nada puede hacer ante las 3 toneladas de peso de su rival. Finalmente, el cocodrilo termina muerto ante el mamífero terrestre más grande del mundo. Impresionante.